ӱгренче. Муниципалитеттер сылтаанда илееде ӱзӱрлен халарға итче. Наа чылдаң сығара правительство национальный проекттерге паза федеральный программаларға кӧрілген ахчаның пос чардығын хызырыбысхан. Аның сылтаанда муниципальный пӱдістер пастарының чооғынаң город-районнарда пӱдіріглер апарылбас, тимнегліг тоғыс иділбес. Республикада пу чағынғы 3 чылда тиліс полбас, я, сурған Елена Егорова, Ағбан пилтірі аймааның пазы. Федеральный программаларға, национальный проекттерге кірерге чарир, че республика бюджедіне наа пӱдіріглер пасталбас. Сидік оңдайларны санға алып, амғы ла сурығларға ахча позыдылар, нандырған финанстар министрі. Пасха даа сурығларҷа сидіксіністер сығысча. Наа чылдаң сығара тоғыс ӱчӱн иң асхынах ахча сині 30-таң 36 муң салковайға читіре ӧс парар. Республика ол хорадығлар чардығын позына алча, пасхазы муниципалитеттер иңніне артылча. Анзы сидіктерні хозыбызар. Ағбанның ӱлгӱзі администрациядағы тоғысчыларны хызырарға килізер тіп сизіндірче. Хазна ӱлгӱ органнары аны холындағы учреждениелер ідӧк хайынза, чахсы поларҷых тіп таныхтапча. Че сағам республика андағ халығларға тимде нимес. Анзын кӧр таппадым, тіпче бюджетчі эксперттер чӧбінің араласчызы Андрей Тенишев. Город-аймахтар пастары бюджет проекті тимнелчетсе, оларнаң палғалыс тудылбинча тіп, финанстар министріне хатап чоохтааннар. Оларның кӧрізінең, парыснаң хорадығларны санапчатса, правительство муниципалитеттер кирексіністерін санға албинча. Асхыс аймаанда ла филиалларынаң хада саназа 36 школа, 17 олған сады. Хайди піске олғаннарны азырирға? Дотация 616 миллион пирілче, чыл ахчазының фонды 611 миллион саналча, прай сурығларны пӧгерге 5 ле миллион халча, тіпче Асхыс аймаандағы депутаттар чӧбінің кнезі Александр Челтыгмашев. Хазыр ӱзӱріглер соонаң бюджетті город-районнар кирексіністеріне тӧстеніп, тимнеп саларға чӧп пирген правительствоға эксперттер чӧбі. Аның кнезі Сергей Зайцевтің чооғынаң, пазағы чылда дотациялар пӱӱлгізінең тӧбін полбасха киректер. Пу чӧпті кирібізер ӱчӱн финанстар министерствозына 900-че миллион таап аларға кирек. Хайдағ хорадығларны хызырарын чӧптесчең комиссия чилінде ӱзӱрерге кирек полар. Анда хайди даа ӧӧркі чӧптің паза правительствоның кізілері араласчалар.